Известный адыгский писатель, философ, драматург, общественный деятель Нальби Юнусович Куйок. Проницательный взгляд, нестандартное мышление, необыкновенная харизма, строгая аристократическая внешность, удивительно тонкое восприятие мира. Мастер слова, он мог превратить в остроумную шутку боль сердца и души. Его молчание, погружение в себя говорило красноречивее многих фраз. Нальби Юнусовичу Куйоку этим летом исполнилось бы 80 лет. Къэлэм лъэуж, так называется работа Габидат Бзегежевой, журналиста тематических программ ГТРК Республики Адыгея, который мы сегодня предлагаем вашему вниманию. Угу илъ шъыпкъэр къыпфаӏо зыхъукӏэ, пфэтхы зыхъукӏэ, анахьэу джа усэхэмкӏэ, дунаим нахь фэшӏу зыошӏ, дунаим нахь уекӏу. Мы къэшъулъэгъурэр къэзытхыгъэр Къуекъо Налбый. Ащ дэжьым тетхы зэхъум тшӏэщтыгъэп джыри егъэшӏэрэ нэпэеплъэу тикъэтын къызэрфигъэнэщтыр. Къэлэмыпэм къычӏэкӏыгъэр лӏэшӏэгъухэм къахэнэщт. Ар зыдэхъун щыӏэжьэп. Дунаим ыштагъ ар. Ащ фэд Къуекъо Налбый итхыгъэхэр. Итворчествэ лъэныкъорыгъазэу щымытэу зэфэшъхьаф шъыпкъэу гъэпсыгъэ. Гупшысэ куухэр зыхэлъ произведениехэр, сэмэркъэу дахэхэр, узгъэщхыни узгъэгъыни зылъэкӏыщт усэхэр бэ Налбый къытфигъэнагъэр. Ар усэкӏуагъ, сценаристыгъ, драматургыгъ, тхэкӏуагъэ. Мыгъэ бэдзыогъум итӏокӏым Налбый псау къытхэтыгъэмэ илъэс тӏокӏиплӏ хъущтыгъэ. Арышъ, ичылэ гупсэ къэтыныр къыщыдгъэхьазырыгъ ыкӏи ишъэогъухэу, цӏыфхэу дэгъоу зышӏэщтыгъэхэм гущыӏэгъу тафэхъугъ. Ежь Налбый игупшысэхэу телевидением ихъарзынэщ къыхэтхыгъэхэри цӏыфмэ джыри зэ агу къэдгъэкӏыжьы тшӏоигъу. Джыдэдэм омыдэмэ анахь жъогъо чыжьэу щыӏэ плъэгъугъэми, плъэгъугъ, техъуахьэщри. Зыгоми унахь ӏушыджи арэп, унахь дэгъуджи арэп. Джа о зэрэплъэгъут амалэр джа дунэе дэдэм е Тхьэм джар къыуитыгъэшъ анэп. Ау дэд хъукӏэ цӏыфхэм агъэпыйхэу е ядаохэу кӏо аумысхэу ыкӏи фежьэхэ сэ сымылъэгъугъэ ылъэгъугъ ара, сэ сымышӏэрэ ешӏэ ара, а хьау ори ары ар. Зэрэдунаеу зыпкъынэлын, зыпкъынэлын. Уе зыгоу олъэгъу, уе зыгоу ошӏ, мыдрэ мыдрэ ылъэгъугъ, уе плъэгъугъэм ычӏыпӏ ар. Къэпӏон зыхъукӏэ мафэ къэси Налбые сэ тызэкӏыгъутыгъ. Мафэ къэси тызэкӏыгъутыгъ. Ежь къэмыкӏуами сэ садэжь къэкӏотыгъа, сэ сыкӏотыгъа. Шӏулъэгъуныгъэ, ныбджэгъуныгъэ тиӏагъ. Джэджэхьаблэ сэ къэтэухыфэкӏэ егъашӏэм ар Поэты хъутышъ, мыстытышъ ӏонэу зы нэбгырэ къышӏэрэп. Ялдэу кӏодыти, тэ фэдэу простой джахэу щытыгъ нахьджэ афэдэ хэлъыгъэп. Зыкъышъухигъэщыгъэп сыд? Зыкъыхигъэщыгъэп зыцэкӏэ. Джа институтым зычӏахьэм тӏуанэ тхэныр ригъэжьагъ. Нахь мыджэ тхэтыгъэп ыкӏи мыстыгъэп ыкӏи. Тхэнэ мэзым кӏуагъэ, мыстым кӏуагъэ, уджэ тыкӏуагъ. Афэдэ иӏэп. Гъашӏэм сештэшъ гъусэгъоу къысэупчӏхэмэ, хэт узгъэсагъэр? Сэ ясӏощт. Уичӏыгу фэдэу нэхъоеу, уичӏыгу фэдэу нэфынэу о уиакъыл. Сифэхыгъо къэсыгъэу къысэупчӏхэмэ, хэт уикӏэсагъэр? Сэ ясӏощт. Уинэжъ-ӏужъхэр, уичъыг, уисабыеу нэгушӏор, сичыл. Бэрэ къэкӏуагъ, бэрэ къакӏотыгъ, къызыкӏокӏэ псыӏушъо, мэзы, пцэял, ахэр зэкӏэ къыкӏухьанэу икӏэсагъ. Лъэшэу чылэм шӏу ылъэгъоу Ядэжь исытыгъэп ар бэрэ. Джа псыӏушъор къыкӏуахьытыгъ. Клубым къычӏэплъэныешъ, школым къычӏэплъэныешъ, джащтэу къыкӏуахьынэу икӏэсагъ Налбый. Джахэращтын ежь къызыхихытыгъэ, ежь ищыӏэныгъэ гъогу ахэращтын мэзыр шӏу ылъэгъутыгъ, изакъоу къыкӏуахьэуи къыхэкӏытыгъ нахьыбэрэм. Пцэжъыешэныр шӏу ылъэгъутыгъ. Хэлъа шъуӏа дунаим сэри сиӏоф? Мафэ къэс тыгъэр къысӏокӏэ. Хэт къэзычъыхьэрэр пчыхьэу сишъоф? Гъэмэфэ пчыхьэу зэгъокӏэу. Сызекӏуалӏэм, чъыг цӏыкӏур тхыоу къэплъагъ. Тыжьын ткӏопсэу ӏапэ чъэпхъыгъэ. Сиӏотэнэу нычэпэ садэжь къэкӏогъагъ, пчыхьэ нэфыр къыӏуати, чъэжьыгъэ. Сыкъэущы нэфышъагъоу чъыг цӏыкӏум илъагъо сишъофжъые джы щысшӏэжьыщт. Ом паплъэ дунаир зитэджырэп сэщ пае, сэ джы пстэуми апай сытэджыщт. Налбый гъэшӏэгъонышхо, материальный гъэшӏэгъонышхо иӏэп, къин зылъэгъоу къэтэджыгъэ кӏалэмэ ащыщ. Налбыи сэри дети войны зыфаӏор ары тэ. Дети войны. Гъабли тлъэгъугъэ, гъэи тлъэгъугъэ, зэкӏэ зэпытчыгъэ джахэр. Тэ тынитӏуджэ тщэчыгъэ. Пчэн гъутхьэ тшкоу мэзым къыхэтхырэр тиӏусэу бэрэ къыхэкӏыгъ. Налбыи ары. Налбый унэгъошхуагъ къызэрыхъухьагъэр. Шыми шыпхъуми бэу иӏэу щытыгъ. Ежь природэм къыритыгъэу, Алахьэм къыритыгъэу дар иӏэти, анахь тэ ти республикэкӏэ анахь поэт тэрэзэу, анахь цӏыфмэ къаштэу, анахь рекламировать ашӏэу щытымэ ащыщыгъ. Ащыщ джыри къыкӏэныгъэр. Къэсыщт ори уинасып. Уигугъэ фэдэ къабзэу уишӏулъэгъу ӏукӏэщт, чӏым зэрэщыхабзэу. Джаущтэу чӏым ар къыщежьэ, гугъэр къыпфэсыщт, ущхызэ мафэр, угъызэ чэщыр бэрэ о ипхыщт. Джаущтэу, джаущтэу пщэсыр огум ибыбагъ, тыгъэм ӏукӏи, шӏу ылъэгъуи, Нэпсыр ыгъэчъагъ. Джаущтэу гъуаткӏор, гъоткӏожъыер къушъхьэм къыщежьагъ. Шъофым блэчъы, мэзым блэчъы, хышхор ыгу хэпкӏагъ. Джаущтэу лъакъор лъэпэнэфыр чӏыгум щыуцуагъ, къушъхьэм дэкӏы, хым зэпырэкӏы, Кӏоныр ыгу рихьыгъ, къэсыщт ори уинасып. Гуапэр зэхэпхыщт, ущхызэ мафэм угъызэ чэщыр бэрэ о ипхыщт. Ау пщэ фыжьым инэпсыци къэкӏожьыщт ощх быбэу, ау псы гъуаткӏор псэхъо хъунышъ, дэлъэдэщт кӏэй ныбэм. Шӏулъэгъу закъор ӏошъхьэтехьэшъ, тапэ ит ар ренэу. Шӏулъэгъу гъогушъ узытетыр, урыкӏощт о къинэу. Тхэным сэ шӏогъэ закъо хэслъагъорэр, кӏо ар нэуж къызгурыӏо зыхъугъэр, угу илъ шъыпкъэр къыпфаӏо зыхъукӏэ, пфэтхы зыхъукӏэ, анахьэу джа усэхэмкӏэ, дунаим нахь фэшӏу зыошӏ, дунаим нахь уекӏу. Дунаим уекӏу. Дунаим щизы охъу. Вот уз горэ уиӏэу усымадж аба джа зыпкӏэкӏыжьыджэ тыгъэри, жьэри, чъыгэри зэкӏэ плъэгъуи ӏэшӏу мэхъуба, дэгъа, си Алахь, сыдэу дэгъу, сыдэу. Джа фэдэ къабз зыптхын фаеу узгъэгумэкӏэу зыптхыджэ, джа узым укъыкӏэрызыжьи дунаим ущизэу зэрэхэуцожьыгъэм фэдэ къабзэу зыптхыджэ, уз горэ уиӏагъэм фэдэу Джай уахимыгъэуцотыгъэ фэдэу дунаим ипкъыгъомэ зыптхыджи джай уахегъэуцожьы, афэшӏу уэхъужьы. Дэгъу горэ пфэтхымэ, уинэмыкӏхэри, уинэмыкӏхэми джар ӏэзэгъу афэхъу. Майкопи ежь чӏэхьанэу кӏогъа сэ се сычӏэхьанэу, ау сэ сычӏэхьэшъугъэп. Ежь зэрэкӏом теу чӏэхьагъ. Потому что еджэным джар фэдэу къэхъугъагъ а кӏалэр. Чылэм къызыкӏокӏэ иусэхэм къышъуфяджэщтагъа? Хьау, афэдэу распространять ышӏытыгъэп, афэдэу, афэдэу мыстытыгъэп. Ау сэ как товарищэу, как братэу сфитхыгъ. Кимэ цӏыкӏу ӏуитхыгъ. Иӏэх тигъашӏэ тамыгъэ нэфхэр, Гум жьэу гуапэу ичъыгы шхъуантӏэу. Иӏэх тигъашӏэ гукъэкӏыжь мафэхэр, Апэрэ къиныр, апэрэ пкӏантӏэр, Мы чӏыгур ары тыкъызщыхъугъэр. Анахьыбэу Налбый джа сэмэркъэу щхэнхэр икӏэсагъэх. Джахэр Къыоплъ-къыоплъыни зыгор къытиӏотми тӏоу те, зыгор къызытхилъхьэкӏэ тыдэ къыугупшысэу мытӏоу. Тӏэкӏу гъэшӏэгъонэу джащтэу уигъэчэфынэу ежь мыщхыпцӏышъо зыкъышӏэу, ау къыӏохэрэр шхэнхэу джащтэу Налбый щытыгъ. А Хьапӏыцӏ, аужырэу сыкъоупчӏ, фабэ, шъабэ, зэпэхъурай, мэ ӏэшӏуер пехы, ыгузэгу гъоны цӏыкӏу иӏ. Хьапӏытӏэ къэтэджыгъ, ынэгу къэпхъыягъ, Ынэкӏэпэжъи зандэу къэуцугъ, иштыкыжъ сыныбэ къыригъэкъугъ, Арэп, ыӏуагъ, сӏонэп сӏуапай. Гитлер ыубытыгъэм фэдэу къысэплъы. Арэп, псэлъыхъо укъызэрэздакӏотыгъэр шъыпкъэ, ау сыдэущтэу сишъузи зытет шъыпкъэ о пшӏэра? Къаӏо моу джыдэдэм амэ антракт перерыв зэпымыужь къыфэзгъэкӏоцӏэу. Е-е-ей, сӏуагъэ сыгукӏэ, аущтэу нэмыцхэр атаковаться пшӏыщтыгъэмэ, си Хьапӏытӏыжъ, бэшӏагъэ заор тыухыни. Зэкӏокӏыгъапэ сеплъызэ зезгъэукӏына, сыгуӏэзэ сеупчӏыгъ, Хьапӏытӏ, уянэ ыгъэжъагъэу хьалыгъу тэбэрыжъэ пшхыгъэба? Пшхыгъэмэ сыд? Фабэба? Фабэ. Шъабэба? Шъабэ. Зэпэхъурайба? Адэ хъураен тэбэ хъураем радзэрэ мэ ӏэшӏуе пехба? Адэ пихын, гъэжъэгъакӏэмэ. Адэ сыда уишъуз къызэрэхахьэрэ? Амал зэрэтиӏэмкӏэ Къуекъо Налбый тичылэ кӏал, тичылэ ыцӏэ дэгъоу аригъэӏуагъэу зэрэ хэгъэгоп, зэрэ дунай аригъэшӏагъ, джа елъытыгъэу кӏо ти кӏалэмэ агурыдгъэӏуагъ. Тичылэ зэрэщыщыр узэрэпэгэн фаер, афэдэ цӏыф чылэм къызэрэдэкӏыгъэмкӏэ и Ащ ыужы къасӏомэ шӏоигъор илъэсы къэси джа къызщыхъугъэ мафэм ехьылӏагъэу кӏо ежь ма илъэс тӏокӏиплӏы хъутба мышӏэу ащи зыфэтэгъэхьазыры, 175 фэдгъэхьазыри джащи чылэм цӏыфхэр къечъалӏи клубми щытшӏыгъагъ. И 170-ри джай фэдэ къабзэу хэдгъэунэфыкӏыгъ. Амал зэрэтиӏэмкӏэ тисабыймэ джа зы лӏэужыгъо цӏыфыгъэр, сэнэхьатэу, талантэу иӏэр зы лӏэужыгъуагъэр, зэрэусакӏом пэмыкӏэу етӏани ӏэпэӏасэу сурэт зэришӏытыгъэри зэкӏэ джахэкӏэ къагурытэгъаӏох, ятэгъашӏэ. Адыгабзэмкӏэ кӏо ежь Налбый хэлъыгъэ джа талантэр. Кӏэлэегъаджэми къагуригъаӏозэ, истиххэр къеджэхэми, зэрагъашӏэми ахэмэ нахь апылъэу кӏо нэӏуасэ зэкӏэ фешӏых. Амал кӏо школ цӏыкӏум тиӏэр дгъэфедэн тэлъэкӏы, джа ыцӏэ ащ дгъэгъупшэрэп. Адыгабзэм уегупшысэ зыхъукӏэ, анахьэу усэ отхымэ, анахь шӏу плъэгъурэмэ узэрягупшысэным уегупшысэн фае. Сыда пӏомэ, ай пцӏы хэлъэп, бзэм зэкӏэ, зэкӏэ къехьы, бзэм зэкӏэ хэлъ. Сыдэплъыешъ, тыжьыны чъыгъэу пщэсым сашъхьагъ къыщекӏухьэ. Отэбэчэу, пчэнэ ищыгъэу адыгабзэр фэд чылэ пшъашъэм. Пчэдыжьыпэмэ янэфы ткӏопсмэ къарекӏо осэпсы лъапшъэу адыгабзэ гущыӏэр умыпсэмэ, тыдэ укъэкӏыгъ, пшъашъэр? Згъэшӏагъи, згъэшӏэщт илъэси къарекӏо осэпсы лъапшъэу ӏэпэ закъокӏэ огум уерэнэси, къэбгъэгущыӏэн о, пшъашъэр. Товарищ дэгъоу, къэрар иӏэу, цӏыфыгъэ иӏэу. Къызыхэкӏыгъэр зыфэдэр ышӏэу, шӏу ылъэгъоу, джары сыгу къызэринэжьыгъэр, цӏыфыр шӏу ылъэгъутыгъ. Цӏыфыр шӏу плъэгъумэ, цӏыфыр шӏу зылъэгъурэр ары цӏыфыр. Чэщныкъо кӏыхь, бзылъфыгъэм ичъые пкӏыхьэпӏэ дах. Гъогум хъулъфыгъэр мыпшъэу тетыщт. Мэзым хъулъфыгъэр чъыгэу хэтыщт, огум хъулъфыгъэр къушъхьэу кӏэтыщт. Ухъулъфыгъэным, хъулъфыгъ, уемызэщ. Ащ тхакӏэ иӏэм фэдэ адыгэ шэн-хабзэр, псэукӏэ-зекӏуакӏэр е лъэпкъым идэхагъэ, етӏанэ природэм идэхагъэ гъэмафи, кӏымафи, гъатхи зи зэрэтемыгущыӏэтыгъэ щыӏэп. Зэригъэкӏэрэкӏэтым, зэригъэдэхэтым адыгэ лъэпкъыр егъашӏэм ыуж итыгъ. Алахьэм игонахь фегъэу джэнэт лъапӏэ къырет, тэ фэтшӏэжьын лъы ин закъоу къэнэжьыгъэ закъор, ыцӏэ цӏыфмэ ащымыгъупшэжьынэу егъашӏэм. Школым ыцӏэ фэтыусыжьынышъ, джащ къэдгъэнэнэу ары тызыфаер. Дунаир джаущтэу щыт. Сыд фэдиз цӏыфым идэгъугъэми, иӏушыгъэми, иуахътэ къызысрэм идунай ехъожьы. Гъэшӏэгъонэу къэӏуагъ, ехъожьы. Шъыпкъагъэ горэ хэлъ ащ. Ыхъожьыгъэ нахь ыухыгъэп. Адэ мыщ фэдэ цӏыф, мыщ фэдэ усакӏо щыӏэжьэп идунай ыухыгъ пӏоныр къекӏурэп ныӏа? Адыгэгу зиӏэ цӏыф дунаим тетыфэ Налбыий итхыгъэхэу тидунай къыфигъэнагъэхэри щыӏэщтых. Ащ къикӏырэр егъашӏэм щыӏэщт. Арба цӏыфым шъэфми нафэми анахь шӏоигъоныгъэу иӏэр.